การพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อนั้นคณะสงฆ์วัดมาบจันทร์เจริญพรญาติโยมSubmission from Kruba Ajahn, Venerable Ajahn Anan, and the Sangha to speak on Dhamma and blessings to all the laity. 佛法僧，然后再说请求龙婆阿难的允许开示。ในความเห็นอาตมาการดำเนินชีวิตของพวกเราถ้าเปรียบเทียบเป็นสีสันอาตมาว่าแบ่งเป็น3 สีสีขาวสีเทาและสีดำ In my own view, the living of our lives can be separated out into 3 colors: white, gray, and black. 龙婆阿珍他说是有不同的色彩这个对他来说是有一点色彩彩色，就是有白色、สีขาวแล้วก็สีดำครับ他说这个色彩就是有白色、灰色跟黑色。สีขาวนี่ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนองค์ที่ท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นำโดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้หมดสิ้นกิเลสแล้ว如果白色的话就是代表那一些依照佛 White can be represented by the fully enlightened Samma Sambuddha, the perfectly enlightened one who is free from all defilements. ส่วนสีดำก็คือผู้ที่ท่านไม่สนใจเรื่องธรรมะเป็นเรื่องของกิเลสล้วนๆ而黑色就是代表 Black can be compared to the one who's not interested in any Dhamma. He's just full of defilements. 烦恼ส่วนพวกเราที่มาปฏิบัติธรรมเรียกว่าเป็นสีเทา Those of us practicing the Dhamma can be compared to like the gray color. ไปทางเทาไปทางสีขาว 是从灰色 From gray going to white. 有杂的有一些白色。ส่วนพวกที่ท่านใช้ชีวิตบนโลกใบนี้แล้วยังมีศีลธรรมคุณธรรมบ้างก็จะเป็นสีเทาไปทางเทาดำ而在这个世间社会里面 And those that live in the world with some Sila Dhamma would be like the gray color. 有一些道德，这一些人呢，他就是属于灰色，但是有一点黑色。จึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีและอนุโมทนาอย่างยิ่งที่โยมเข้าวัดเพื่อมาฟอกจิตให้เป็นเทาไปทางเฉดสีขาว 所以是很随喜大家 And those of you that coming to practice like this in the monastery and online, this is like the ones who are purifying their minds, coming from the gray color to go to the white color. 到净化到最后是白色。เพราะว่าโลกกับธรรมะมันต่างกันสวนทางกันโดยสิ้นเชิง因为 Because the world and the Dhamma are different. 方向是相反的方向来走的。นึกถึงคำท่านพุทธทาสท่านบอกว่าโลกยิ่งเจริญก็ยิ่งบ้าด้วยวัตถุ 想起佛史比丘的 Contemplating on Ajahn Buddhadasa's teaching of when the world develops and people get crazy over material development. 给他污染那个心。แล้วยิ่งบ้าก็ยิ่งเห็นว่าเป็นความเจริญ And the more crazy they are, then ก็คือ
ยิ่งเจริญก็ยิ่งบ้าโดยวัตถุยิ่งบ้าก็ยิ่งเห็นว่าเป็นความเจริญ and the more developed they get in material 如果 things. 越繁荣的时候，他们人呢就越疯狂的追求物质的那种发展，然后他就会觉得这个越追求物质，然后就会觉得物质的成就就是让他们繁荣。อย่างเช่นว่าความเจริญในยุคสมัยเก่าวัตถุไม่เจริญเหมือนสมัยปัจจุบันนี้แต่ว่าผู้คนมีน้ำจิตน้ำใจอยู่หมู่บ้านไกลๆรู้จักกันหมดแต่โลกปัจจุบันที่เจริญแล้วอยู่บ้านติดกันไม่รู้จักกัน就好像以前的年代In the old days, it was prosperous of a different type. There may not have been development like these days, but people had consideration for each other. They all knew each other in the villages, but these days their houses may be next to each other, but they may not know each other at all. 邻居之间也没有什么认识讲话。ภาษาบาลีโลกโลโกบาลีโลกแปลว่ามืด In the Pali language, loko means world. It also means darkness. ก็คือโลกนี่ยิ่งเจริญยิ่งมืดทางด้านศีลธรรมในจิตในใจ The more the world develops materially, then the more darkness grows, and that is in terms of the darkness of morality in people's minds. เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่กับโลกเราต้องเข้าใจสองภาษาระหว่างภาษาคนกับภาษาโลกไม่ใช่ภาษาคนกับภาษาธรรมะ 所以我们在这个世界生存的时候 When we live in the world with others, we need to understand the language of the world and the language of the Dhamma. 一点就属于法上的 ยกตัวอย่างภาษาโลกภาษาคนนี่เขาบอกว่ายิ่งสนุกยิ่งมีความสุขแต่ว่าภาษาธรรมจะบอกว่ายิ่งสงบยิ่งมีความสุขต่างกัน For example, in the language of the world of people, the more enjoyment you have, then the more happiness you have. But in the language of Dhamma, the more peace you have, the more happiness you have. 才是越快乐，所以有不同的地方。 เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่กับโลกใบนี้ซึ่งนับวันผู้คนไม่ค่อยมีศีลธรรมต้องรู้จักใช้ชีวิตโดยอาศัยสองภาษาภาษาคนกับภาษาธรรมะ So when you live in this world amongst people who don't have Sila Dhamma, morality, you need to know how to lead your life. You need to know about the languages of the Dhamma and the language of the world. 以这两点来生存，包括世间法跟这个法，世间跟法。 เคยได้ยินบ่อยๆว่าญาติโยมมาปฏิบัติธรรมแล้วเริ่มเห็นโทษของชีวิตความวุ่นวายในโลกแล้วอยากจะปลีกตัวออกจากโลกไปอยู่ชีวิตส่วนตัว 有听过一些居士，他 I've heard from those coming to practice Dhamma, this laity, they start to see the dangers, the drawbacks of living in the world, the chaos in the world, and they want to escape from the world and be in seclusion. 然后在私底下的私人的环境去进修。 เรียกว่าก็ถามครูบาอาจารย์ว่าไม่ค่อยจะไปคลุกคลีกับเพื่อนเหมือนสมัยก่อนถามว่าอาการแบบนี้เป็นอาการจะเพี้ยนออกแนวบ้าหรือเปล่า 然后他们去请教 They go and ask the great teacher that when they don't chat
with their friends in the way like they used to do before, then is this becoming crazy or 已 not? 经没有怎么样去跟他们聚在一起这种情况是不是已经出现了一点问题？ จริงๆครูบาอาจารย์ท่านก็เคยผ่านชีวิตแบบนั้นแหละเหมือนพวกเราสมัยเด็กๆนะชีวิตมีความสุขเพราะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรพ่อแม่ดูแลพี่เลี้ยงดูแลแต่โตมานี่ยิ่งโตยิ่งทุกข์สังเกตไหม其实这些大师父也是 And 这样 like 经历过了 this, the 就是 great 跟大家 teachers 一样 whom we 小时候 respect, 就 they had 是 past 很 life 快乐 just in the same 不需 way. 要 We can see that when we were 有什 young, 么责任 we had a lot of 但是越来 happiness 越长 because we 大 didn't 的 have 时候就 responsibilities. 感觉 We had 越 parents 来越 to 苦 take care of us. ที่ทุกข์ก็ไม่ใช่ But เพราะ the อะไร older we เพราะ get, ว่า the more มี suffering ยึ we ด have. ถือยึดมั่นถือมั่นมากสมัยเด็กๆไม่ต้องมีอะไรรับผิดชอบไม่ต้องมีอะไรยึดมั่นถือมั่นแต่พอโตขึ้นยิ่งเป็นพ่อแม่คนแล้วยิ่งทุกข์มากเลย之所以会苦呢是因为 When we're a child, we didn't have many attachments, but the older we get, the more 在小的 attachments 时候呢没 and 有什么 clinging 责 that we 任 have, 然后也 and 没有什么 becoming 执着 parents ourselves, 但是 maybe then the 越 greater 长越 suffering we 大 have. 之后责任工作各方面越来越多执着也越来越多所以越来越苦尤其到最后有了家庭了之后要负担的事情更多就更痛苦 นึกถึงคำเทศน์หลวงปู่ชาสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ที่อุบลราชธานีวัดหนองปลาพง I reflect on a teaching given by Venerable Ajahn Chah when he was still alive in his monastery in Wat Nong Papong in Ubon Ratchathani province. 八凤寺 ท่านกำลังจะพาพระเนนฉันเช้าก็พอดีมีโยมเขาพาลูกสาวมาขอพรบอกว่าจะแต่งงานมีครอบครัว 当他早上用餐的时候 He was going to have the meal with the monks as they usually do, and the layperson had taken their daughter to the monastery and asked for some blessings because the daughter was going to get married. 要建立家庭了 ท่านก็เลยมีเรื่องเทศให้พระเนนฟังอ๋อโยมจะมีครอบครัวภาษาไทยครอบเหมือนลิมิตหมดอิสรภาพในครัวในคิทเช่นมีแต่มีแต่ซ่อมเผาครอบแทงท่านอาศัยศัพท์คำนี้บวชไม่สึก然后阿占差就很善巧的教导 he told the monks that that is like the 要有家庭 householder life. ครอบครัว The lay 在 people have 在太原里面 krop which means a kitchen frame or one that you roast something upon, and the crop is like they're covered over. They have no freedom anymore because of that householder life. 刀来不断来刺那个，然后那个居士听到这个比喻之后呢，他就出家了然后没有再还俗。เพราะฉะนั้นที่เทศให้ฟังก็คือใครที่ยังไม่มีครอบครัวอยากจะให้โยมรักษาความเป็นโสดไว้所以就是 So he's saying this so that those who don't yet have families then can maintain your 保持单身 single life. ส่วนที่มีแล้วก็ให้เป็นคู่บารมีคู่สร้างคู่สมอยู่ในศีลเสมอกันมีน้ำจิตน้ำใจดูแลกันและกัน 有家庭的人呢 And those that have families, then may you be partners in building your spiritual qualities, have equal level of sila, morality, and have consideration and care for each other. 同情对方原谅对方照顾对方 ส่วนใครที่รู้สึกว่าไม่ค่อยสามัคคีหรือเขาไปมีใหม่ถ้าคิดบวกต้องขอบคุณเขาทำให้เรามีอิสระอีกครั้งหนึ่ง
那一些已 And 经 for those 就 who 是没有在一起了，就是分 partners 开 or 了 couples that 啊， end up 其实 breaking apart, maybe 啊， being 我们 divorced, then 要 you can 感 thank 谢 them 对方 because 啊， now 他 you have 再让我们 freedom. 再有自由了。 พระพุทธเจ้าท่านก็สอนการใช้ชีวิตเป็น2 สเต็ปอย่างว่าคนไม่เคยรู้จักกันก็ท่านบอกว่าความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง佛陀有教导到说，我们生命呢，The Buddha said that those who are living life, that there's 那个熟悉 familiarity 先住当中熟 is 悉了，那个熟 the 悉就是best 真 kinship. 正的亲切啊。 แล้วท่านก็สอนอีกสเต็ปหนึ่งว่าความผูกพันก็เป็นทุกข์อย่างยิ่งด้วย 然后相反，他也是有教 And the 导 next step that the Buddha taught was that 那种 having 牵连、那种牵挂、那种 bondage attachment is 升 suffering. 起苦的原因。 ครูบาอาจารย์ท่านก็สอนอย่างว่าเวลามีคู่บารมีแต่งงานกันก็ให้อยู่กินกันนานๆเป็นเรียกว่าเกิดพบหน้าชั้นใดให้เจอกันใหม่อย่างนั้นน่ะท่านบอกว่าอย่างนั้นยิ่งทุกข์มากเลยแหละ一些大师父说 And the 那一些人 Bajans, the great teachers, they may teach that those who have 在 a 一起，然后他们一起 partner that are 显 building 在一起 parami spiritual qualities together, 伴侣之间显在一起，然后 they 发 may 愿到 to the point where 在 they 下一世 just 也要在一起。 live together 这种 and they 是 want to 那种 even 苦呢 meet again in the next 会 life. 延长的 This 那么 type 久 of เพราะฉะนั้นใครที่ craving, นับว่า this เป็นผู้ is โชคดีแสดงหมด this เวรหม is ดกรรมแล้ว a lot of suffering. 所以那一些已经已 Have 经 a broken heart, then have good luck. 给背叛了，然后其实这个也是一种幸运给背叛已经翻开了，其实这个也是一种幸运。 อันนี้พูดถึงภาษาธรรมนะแต่สำหรับผู้ที่มีครอบครัวที่มีความสามัคคีมีศีลเสมอกันก็อาจจะเป็นทำบารมีกันเพื่อพ้นทุกข์ด้วยกันก็ไม่แน่ 其实这个是以法的角度 And 来讲 this is talking of 但是 the 那些 language 已 of the 经有 Dhamma, 家庭了 that those 然后 families 他 who 们 have 是 harmony 之间 together, have equal 一起 sila, 去行善 they can be 满 building their 般若 parami 然 to 后他们也是有 get to 光 the 明 liberation 然后一 from 起 suffering together. 解 It's 脱 uncertain. อย่างสมัยที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระสุเมธาดาบทท่านปรารถนาจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็พอดีพระพุทธเจ้าสมัยนั้นท่านเสด็จมากับอรหันตสาวกมาในหมู่บ้านนั้น 就好比于 In 我 the 们 time 这一 in 种 the 法 time 门 when 他过去世 our 的时 Buddha 候 was 他是一个 building parami, he 隐 was 士 the ascetic Sumedha, 所以 and 他 he 他 had the 隐 aspiration to 士 become a Buddha. 然后 And the 那 Buddha 个 of 时候 that 刚好 era came 有 with 佛 the 陀 other 跟 Arahant 当 Sangha 佛 to 跟 their village. 僧团一起经过那个村落 ท่านเหาะไปนะเห็นชาวบ้านเขากำลังทำอะไรเนี่ยท่านก็เลยลงไปดูท่านก็เลยลงไปช่วยเขาแต่ไม่ได้ใช้ฤทธิ์นะมันเหลือทางอยู่สั้นๆท่านก็เลยนอนให้พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกเดินเหยียบท่านไปเลย 然后这个隐士呢 And he had 就是 psychic 飞 abilities, 他是在空 a 中 Buddha in 飞 that era, and he 飞 could 过去看到 fly. 村民他们 And he saw down at the 然 bottom 后 the 就 villagers 就 were 是 doing 在迎 something, 接 and he came down 佛 to have a 陀的 look. 到来，然后 And 他就 when 去 he 帮忙 heard 救 that they were 然 receiving 后还有 the 一 Buddha, 条 then 小的 he 路 helped out, 他 and he 还 didn't 没有 use any 修 psychic 好 abilities. 他 And 就 there was 直 a small 接 part 把自 left that 己 couldn't be completed on time, 爬 and he 下 used 来 his own body in 给 order to 供养 let 给佛 the 陀 Buddha of 上 that 面 era and 最 the 后 Arahant 从 Sangha 他 to 的 pass 身 through. 上面走过去 ท่านก็ตั้งปรารถนาอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าเหมือนแบบพระพุทธเจ้าองค์ที่ท่านเสด็จมากับพระอรหันตสาวกนั้น 然后他就发愿 And he 愿 made 这个功 the 德呢
aspiration in order to become a future Buddha, just as he had seen the Buddha of that era and his Arahant Savakas disciples แล้วก็ come. พอดีมีกุมารีน้อย ผู้หญิงนะอยากจะทำบารมีไปกับพระสุเมธาดาบทก็เลยอธิษฐานด้วย ท่านก็พระสุเมธาดาบทก็ห้ามบอกอย่าเลยเราปรารถนาพุทธภูมิ A little girl then made an aspiration to Sumedha then and wanted to have the same aspiration as he did, and Sumedha said, don't do that, don't make that aspiration because he wants to become a Buddha. 不要了，他就是禁止他说不要，我是发愿要成佛就是圆满波罗蜜。พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงห้ามพระสุเมธาดาบทว่าอย่าไปห้ามเลยกุมารีน้อยนี่แหละจะเป็นคู่บารมีของเธอทุกภพทุกชาติตราบจนเข้าสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นกุมารีน้อยก็คือสมเด็จพระนางพิมพานะAnd the Buddha of that era said, don't stop that girl from making that aspiration to follow you because she is your partner in building Parami and she will follow you in every lifetime until you attain to Buddhahood. And that girl was to be Queen Yashodhara. 这个女人就是能品帕，才没有，就是品帕比丘尼，就是当时佛陀，我们这一尊佛以前在家的时候的妻子。ถ้ามาคิดอีกทีนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระสมณโคดมเจ้าที่ท่านถ้าท่านจะปรารถนาเป็นพระอรหันต์พ้นทุกข์ไปณชาตินั้นก็คงสำเร็จไปนานแล้วแต่นี้ท่านปรารถนาพุทธภูมิมาลื้อขนสัตว์โลก这个其实也是 We can reflect on the great compassion of our Buddha Gautama, because if he had instead determined to become an arahant, then in that life he could already have done so. But he had made the aspiration for Buddhahood for the benefit or from the compassion for all living beings. 最后成佛。ถ้าย้อนกลับมาก็แล้วแต่ปฏิปทาของใครของเรา所以这一条路 So this is up to each individual's practice of how the path they want to follow. ก็เลยนึกถึงองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นท่านก็ปรารถนาพุทธภูมิแต่พอถึงขั้นที่ท่านจะบรรลุท่านก็ติดขัดท่านก็เลยคิดว่าแสดงว่าเคยอธิษฐานพุทธภูมินั่นเลยอธิษฐานใหม่ว่าเป็นพระอรหันต์สาวกพ้นทุกข์ในชาติปัจจุบัน想起安哲曼龙ปู่曼 And we can reflect on the Kuba Ajahn, the great teacher, Venerable Ajahn Man, who had made an aspiration for Buddhahood, and in this lifetime he was about to attain to enlightenment, and he stopped there. There was something obstructing it, and he understood that he had made an aspiration for Buddhahood, and he relinquished that aspiration in order to attain to becoming an arahant, a sangha savaka, and free himself from suffering in that life. 他修行之后退了愿了，修行就很顺利，然后能够成就。เคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเป็นชีวิตของด็อกเตอร์สองสามีภรรยาตอนแต่งงานมีครอบครัวก็ตกลงกันว่าจะไม่มีลูกI had read one book on the life of a couple, these two doctors, husband and wife, and after getting married, they had made the deal or the aspiration not to have any children.
就不要有孩子。 แต่ว่าด้วยสัญชาตญาณความเป็นผู้หญิงสัญชาตญาณความเป็นแม่ก็คิดอยากจะมี ก็ปรึกษาสามีด็อกเตอร์ผู้ชายด็อกเตอร์ผู้ชายก็ฉลาดบอกเอาอย่างนี้ดีไหมเธอลองเลี้ยงลูกหมาก่อน 然后因为你 And later on, the woman with her instinct, maternal instinct, and being a woman, she later wanted to have a child and talked to the husband about it. And the husband said, "How about this? You look after a dog first." 生一个孩子然后他的那个先生呢，博士也是很聪明，他说这样也可以，你先试一下养一只狗。 เลี้ยงไปก็เลยเห็นทุกข์ว่าโอ้ขนาดเลี้ยงลูกสุนัขยังหนักขนาดนี้ถ้าเป็นลูกเราทั้งคนจะหนักขนาดไหนก็เลยเปลี่ยนใจ 所以当 After looking after this pet dog for some time, then saw that it was a lot of suffering to look after this dog. And so then how much more suffering would looking after a person 已 be? 经那么辛苦了，如果养一个小孩的话，那个苦不知道大到哪里。 And so she took back that desire to have a child. แต่ว่าศีลธรรมกับมืดบอดเนี่ยยิ่งมีข่าวคราวว่าลูกทำร้ายพ่อแม่เยอะมาก 这个世界呢，越来越繁荣。 But with the lack of Sila Dhamma morality in the darkness of the world, there's a lot of children who come back to harm their parents. 伤害父母的新闻有很多。 แต่ว่าชีวิตของมนุษย์ก็เป็นชีวิตจะต้องอยู่ด้วยสังคมอาตมาคิดเล่นๆถ้าใครมีแฟนยังไม่แต่งงานอาตมาว่าเป็นแฟนกันก็พอมั้งยังไม่ต้องแต่งงานหรอกเป็นเพื่อนกันแล้วดูจะมีความสัมพันธ์ยืดยาวกว่านะ然后 in human or living in the human world, we have to gather together in social groups. And I just had a passing thought that those who are couples together in a relationship but not married, they should just stay like that, and they can be friends like that, and there's no need to get married, and the relationship will last longer. อยากจะมีลูกแต่ว่าด้วยร่างกายไม่พร้อมก็ไปใช้วิทยาศาสตร์ได้บ้างไม่ได้บ้างอาตมาว่าไม่มีดีแล้ว And those that want to have children but aren't able to, and then try to find different science, different modern ways, medicine to be able to conceive a child. I think that it's already, that's good. There's no need to have a child. 也是蛮不错。 อะไรจะเป็นหลักประกันว่ามีลูกแล้วเขาจะเลี้ยงเราเขาจะดูแลเราเหมือนอย่างที่เราดูแลเขา 因为没有什么保证。 There's no insurance that our child that we've looked after will end up looking after us again like we did them. 就好像我们好好照顾他们，就是没有保证说他们一定会长大会好好照顾我们。 ครูบาอาจารย์ก็ให้แง่คิดเหมือนกันที่เราเป็นผู้เป็นคนได้เพราะเกิดจากขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ The teachers give us an idea that to be a person, human, then we have to have these 5 aggregates: the form, feelings, perceptions, mental formations, and sense consciousness. แล้วถ้าเราแต่งงานจากขันธ์ห้าก็เป็นขันธ์10มีลูกอีกคนก็เป็นขันธ์15โยมว่ามันจะเหนื่อยจะหนักขนาดไหน 我们每个人有这个 And with this 如果我们结婚的话 heavy burden of these aggregates, then if one gets married,
those 5 aggregates add on to another 5 aggregates, and then if those 10 aggregates have a child, and that's 15 aggregates, how much more นี่เป็นบทพิสูจน์ tiring will คำ that ตอบ be ของ then? ชาว่าครอบครัวบวชไม่สึก 所以这个也是证明到阿珍查龙布查他捡起的ครอบครัว就是让那个在家人呢出家不现在还俗。เพราะฉะนั้นใครยังไม่มีแฟนถือว่าโชคดีนะ หรือว่ากำลังจะอกหักยิ่งโชคดีใหญ่เลย 所以谁现在是没有伴侣的话，其实是一种幸运。 So if those who don't have a partner are fortunate, and those who are heartbroken are even more fortunate, because Ajahn Chah said that แต่ว่าต้องเข้าวัด to ปฏิบัติธรรม not have a family is 但是我们是必 good. 须要进水，必须要修行。 ไปหาเอาใหม่อาจจะทุกข์มากกว่าคนเก่าก็ได้นะ 因为有时候没有修行，如果给背叛了，可能我们是 to break up and then to find someone else even more suffering ส่วน than ใหญ่ the แล้ว last person. จะทำลักษณะถูกใจแต่มันจะถูกต้องหรือเปล่า 通常我们 Usually we want to just satisfy ourselves, do things that satisfy ourselves, but is it correct or not? 但是也不知道是不是正确。 นักปราชญ์ท่านบอกว่า ความงามไม่คงที่ ความดีนี่สิคงทน 智者们说，美丽呢是不永恒、不长久。 The wise people say beauty does not stay, does not last long, but 戒心美的 the inner beauty or goodness lasts a long time. 忍耐。 วันนั้นได้เจอหนังสือธรรมะหลวงพ่อพุทธานิโยอยู่โคราชนครราชสีมาวัดจังหวัดที่อาตมาอยู่ ท่านก็เป็นพระอรหันต์นะหลวงพ่อพุทธานิโยลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเหมือนกัน 就是可以很耐。 I found one book of Venerable Ajahn Bhuttaniyo, who monasteries in Nakhon Ratchasima, who is an arahant, a disciple of Venerable Ajahn Mun. หลวงพ่อพุทธานิโย他也是一个修行很好据说也是一位阿罗汉。 ท่านบอกว่าถ้ามีธรรมะในจิตในใจแล้วนี่จะเห็นต่างก็คือว่า เห็นโทษของความสุข เห็นคุณประโยชน์ของความทุกข์ 如果他说 He said that if one has Dhamma in the heart, then one will see things in a different way. One will see the blame of happiness and see the benefit of suffering. ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าทำไมปัจจุบันที่ความเจริญทางโลกมีมาก แต่ว่าคนไม่ค่อยมีความสุข 就是可以去证明 And we can prove this by seeing that why with so much more material development in the world, that the people don't really have happiness. 就更多 เพราะว่าเป็นลักษณะของความสนุกสุขสบาย ไม่ใช่สุขสงบ 就是 Because the happiness they enjoy is a happiness of enjoyment and sensuality. It's not a happiness of peace. 但是不是一个极尽真正那种快乐极尽的快乐 เหมือนอย่างทางโลกเขาก็มีเทศกาลปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์ก็คือใช้ชีวิตให้มีความสนุกจะได้มีความสุข Like we can see with all these festivals of New Year, Chinese New Year, Songkran festival, people want to live with enjoyment and they take that as 这 happiness. 种娱乐为了让我们的生命快乐
แต่ถ้าเป็นผู้ปฏิบัติแล้วโดยเฉพาะนักบวชวันไหนวันไหนก็เหมือนกันแหละ But those who practice Dhamma, and especially the monastics, and every day is the same. เป็นวันที่จะต้องปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์หาความสุขโดยอาศัยความสงบเป็นหลัก It's a day that we must practice in order to free ourselves from suffering, and it's a day that we must find the happiness that comes from a foundation of นั้น peace. โยมมาปฏิบัติธรรมคอร์สสั้นๆเวลาไปใช้ชีวิตจะได้อยู่กับโลกเขาได้ไม่เป็นผู้ที่แปลกใหม่เพราะว่าเรารู้แล้วว่าภาษาโลกกับภาษาธรรมมันต่างกันตรงกันข้าม So when you come to practice on a retreat like this for a few days, then you go back to living in the world, and it's not that you see things in a strange way, but you understand that the language of the world and the language of the Dhamma are different, and they are opposite. เวลาเพื่อนฝูงเขามีความสุขแล้วก็สุขไปกับเขาด้วยแต่รู้ในใจลึกๆว่าสุขแบบนั้นเป็นสุขชั่วคราวเดี๋ยวก็ต้องทุกข์เหมือนเดิม When our friends have a lot of happiness, we're happy for them as well. But deep down in our hearts, we know that that happiness won't last, and the suffering will come back as normal. ไม่เหมือนกับพวกเราที่สละบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่วัดมาบจันทร์แห่งนี้อยู่ในสถานที่วิเวกสงบมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อนันให้ธรรมะมีกัลยาณมิตรที่ดีนี่แหละสุขที่แท้จริง而这种快乐呢，就不像好像我们从很远的地方。So it's like those who have given up their responsibility, sacrificed in order to come across the waters in order to come to Wat Mapjan, to come to a place of peace, to come to the Kruba Ajahn, Venerable Ajahn Anan, who gives us Dhamma teachings and have these true Kalyanamitta friends. This is true happiness. ความสุขแบบคฤหัสถ์แบบโลกกลับมาอยู่วัด7 วัน10 วันอันไหนจะมีคุณค่ากว่า We can see or think that which is more happiness, one who stays in the world or one who has come and on this retreat and will go back to living in the world in a better way. 所体验到那种极尽的快乐是有什么不同？ ถ้าคำตอบออกว่า7 วันที่อยู่ที่วัดรู้สึกเร็วมากไม่เหมือน7 วันอยู่ทั้งโลกแสดงว่าชีวิตพวกเราค่อยๆฟอกไปทางสีขาวแล้ว And those who answer that the 7 days in the monastery has gone by quickly and it's not can't be compared to 7 days living in the world, and this is someone who is purifying themselves, going to that white color. 就没有好像在世间那种时间很漫长，这个就是代表我们心开始净化，开始白起来。แต่ก็ต้องวัดผลนานๆนะกลับไปใหม่ๆอาจจะมีความรู้สึกว่าอยู่วัดมีความสุขอยู่ไปนานๆผ่านไปเดือน2 เดือนปีนึงมันกลับเหมือนเก่าแสดงว่าต้องรีบเข้าวัดแล้ว But you need to keep looking at the results over a long time, because you may go back home and coming back from the monastery, but then later on in 2-3 months you go back to just living like you did before. So then you need to quickly go back to the monastery again. 在世间是比较快乐的，但是我们在这个社会越来越久半年1年之后，我们还是会觉得回到在世间在这社会比较快乐，这个时候呢就要很快一点再去试验。
แต่คำว่าวัดในที่นี้นี่ครูบาอาจารย์ท่านให้ลงลึกไปที่ว่าไม่ใช่วัดแบบที่เราเห็นหมายถึงวัดในจิตในใจท่านบอกว่าวัดภายนอกท่านสอนพระเนรนะวัดภายนอกดูแลพอประมาณสำคัญคือวัดข้างในวัดในจิตในใจต่างคนต่างวัดว่าความดีความไม่ดีมากน้อยต่างกันแค่ไหน但是真正的试验那些大师父教导我们 But here, the monastery, what the great teachers refer to a monastery, is not the monastery that you see, like the monks living in the monastery, that's an outer monastery that we simply look after, but to see the inner monastery, that is the goodness in the heart. 我们这个内在的试验呢，它是善还是恶它这个心呢是怎么样？我们要怎么样去照顾它？จริงๆแล้ววิธีสร้างวัดภายในก็แค่ให้เจริญสติในจิตในใจมันทำขยันมีพุทโธมีกรรมฐานกำกับจิตไว้ตลอดทุกอิริยาบถ其实建立我们内在这个 The way to build the inner monastery is to have mindfulness in the mind coming up all the time, to have effort to develop this mindfulness, having Buddho to look over the mind at all times in each posture that we are in. 也是有默念佛陀、布陀这样修行。จริงๆก็ดูเหมือนไม่ยากวิธีทำสติหลวงปู่ชาท่านเปรียบเทียบเหมือนเราเอาแก้วน้ำไปรองน้ำค่อยๆหยดเมื่อไหร่จะได้กินนะนั้นผู้มีปัญญาก็ต้องเปิดก๊อกน้ำให้น้ำต่อเนื่องจนเป็นสายน้ำนี่คือวิธีปฏิบัติน้ำทีละหยดก็คือสติที่เราระลึกได้เป็นพักๆนานๆนึกได้ทีแต่ถ้าทำได้จนชำนาญหยดน้ำจนเป็นสายน้ำตัวนั้นเลยคือสัมปชัญญะความรู้ตัวทั่วพร้อม其实要培养这个正念呢，也不是说很困难And so we hear this, and it doesn't sound that hard, his method to develop mindfulness. Venerable Ajahn Chah would compare it to like a tap. We have a vessel that we're trying to fill up, and we turn on the tap just a little bit, and it drops out into that vessel bit by bit. And someone with wisdom will turn on that valve, open that valve more, the tap more, so that it becomes a stream. This is like someone who has, the first is like someone who has mindfulness just intermittently, bit by bit. They takes a bit of time before the mindfulness comes up. But the one who can turn on the tap fully, then that's like mindfulness becoming a stream. And we say that is sampajanya, like it becomes clear awareness. มานั่งนึกดูว่าถ้าเกิดสมมุติเราสามารถภาวนาได้ทุกลมหายใจเหมือนน้ำที่หยดต่อเนื่องจนเป็นสายน้ำจะดีขนาดไหน 所以比如说 We can think that the practitioners, if we can be mindful of each breath, every breath, then this is like the water that comes out like a steady stream into this vessel, then how good would that be? แต่ว่าลมหายใจเหมือนเป็นไฟบังคับมันมีอยู่แล้วเราก็เลยไม่ให้ความสำคัญกับลมหายใจเท่าไหร่แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเพราะถ้าไม่มีลมหายใจไม่กี่นาทีก็กลับบ้านเก่า但是呼吸呢呼吸本来它就 But this breath is something that we don't need to control for it to happen. We just have it. And so we don't think it's important. But it is very important because without the breath for a few minutes, and then we would pass away to our old home.
ราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านถึงทรงสรรเสริญอย่างยิ่งว่าอานาปานสติเป็นกรรมฐานที่จะเหมาะกับทุกๆคนเพราะว่าเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วไม่ต้องไปหาเครื่องมืออย่างอื่นมาเสริมอีก 所以佛陀他是 So the Buddha praised Anapanasati, mindfulness of the breath, as a meditation object that is appropriate for everyone. Because we have a breath already, we don't need to go looking for other objects in order to meditate on. แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากเพราะว่ามันต้องอาศัยเวลาเหมือนกันนะวันนี้ก็เลยอยากจะเสนอกรรมฐานยาดมท่านพุทธทาสเคยสอนยาดมแต่ว่าโยมอานาปานสติเป็นไงช่วงที่เราสูดยาดมเนี่ยนะมันก็เป็นการเจริญอานาปานสติเหมือนกันนะอย่างน้อยก็คือเราสดชื่นกับลมหายใจช่วงนั้นจิตไม่ได้ไปคิดเรื่องอื่นอยู่กับลมหายใจอยู่กับยาดม关于这个节制呼吸呢，可以说简单也是简单。 If we say that it is easy, then it is easy. But if we say it's difficult, then it is difficult because it's something that takes time. And I want to suggest to you a simple meditation or simple breathing technique is using an inhaler, which is for feeling refreshed. And this is a teaching that Buddhadasa gave, that you can inhale it, and that is like a anapanasati, and you're aware of that, and the mind isn't thinking out to other things. 他那个还有一个笑的样子，他那一次就是一种提神的ไม่ว่าได้ทั้งรูปได้ทั้งกลิ่น就是这种你节制呼吸呢看得到闻得到 mental กรรมฐาน40ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติก็แล้วแต่จริตนิสัยแต่หลักใหญ่ๆก็คือว่าอันไหนเราทำแล้วดีก็ทำบ่อยๆสมัยพรรษาน้อยๆเคยถามหลวงพ่ออนันต์หลวงพ่อใหญ่เราเนี่ยว่าอิริยาบถแต่ละอิริยาบถกรรมฐานต้องเหมือนกันไหมถ้าบอกไม่ต้องบางทีนั่งอาจจะพุทโธเดินอาจจะซ้ายขวาซ้ายหรือกรรมฐานดูลมเลย In all the meditation methods, it's up to the individual which one you use, the one that you use, and it brings results, or you feel that it works well, then that one you should do often. I asked Venerable Ajahn Gong before about in each posture do we need to keep the same meditation object? He said that it's not necessary. If we're sitting meditation, we can use Buddho. If we're walking meditation, then we can even say left, right, left, right. 节制呼吸的进出。但是我们走禅还是我们做其他东西的时候，我们可以节制，好像走禅节制脚的移动还是在任何其他活动可以节制身体的位移动作这样。แต่ว่าเราก็คอยสังเกตว่ากรรมฐานบทไหนรู้สึกเราชอบเป็นพิเศษแล้วก็พยายามทำกรรมฐานที่เราชอบนั้นในทุกอิริยาบถ 然后我们就尽量观察我们自己。 But we can notice that the meditation object that we like or prefer or resonates with us, then we can use that meditation object in all of our postures. เรียกว่าทำจนชำนาญต่อไปหยดน้ำก็จะกลายเป็นสายน้ำนั่นแหละเป็นสัมปชัญญะความรู้ตัวทั่วพร้อม 就是我们 or we can do it, or we do it when we do it until we are skilled at it, and that is like the drops of water becoming a stream of water. It becomes sampajanya, this clear comprehension or clear awareness.
เริ่มจากง่ายๆก็ได้ว่าเราพยายามทำสติให้สัมพันธ์กับชีวิตปัจจุบันในขณะที่เราต้องดำเนินชีวิตในขณะนั้นๆแหละ You can say in a simple way is that we try to develop mindfulness through our daily life, through our normal daily activities at that time. 在任何的一个场景也好任何一个地方地点什么，也是要努力保持正念。ยกตัวอย่างวันหนึ่งเราต้องดื่มน้ำเท่าไหร่สมมติว่าเราหยิบแก้วน้ำเริ่มจากหยิบไม่มีพุทโธไม่ได้กำหนดกรรมฐานถ้าเรามีสติแล้วก็วางใหม่แล้วก็หยิบใหม่ด้วยความมีสติแล้วต่อไปจะไปรินน้ำพอไม่มีสติก็เอาใหม่วางใหม่ทำอย่างนี้แหละในชีวิตประจำวันTo give an example, in one day, how much water will we drink? When we go to drink water, we may find that we don't have the kammatthana, the meditation object, we don't have Buddha there while we are, or mindfulness there while we are lifting that glass of water and drinking. So then we can put it back down and we establish our mindfulness there, our meditation object there, and then we pick it up and then we can drink it with mindfulness. So we can notice through the day if we're doing this or not, and this is how we can use mindfulness in our daily life. 这样把它融进我们生活。บางทีครูบาอาจารย์สอนสมมติว่าเรานั่งอยู่นะแล้วเราต้องลุกไปทำธุระส่วนตัวท่านบอกว่าลุกไปโดยไม่มีกรรมฐานไม่มีพุทโธให้กลับมานั่งใหม่แล้วก็กำหนดพุทโธแล้วค่อยลุกออกไปใหม่ฝึกกันอย่างนี้เลย有时候那些师父教导 like the teachers they tell us that if we're sitting down and then we go to get up and we get up without Buddha there, then we should go back to sit in that original place we were at and then get up again with Buddha there, and then we can go off. We should train in this. 就是重新的有这个พุทโธ起来到走出去。เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านถึงสอนว่าให้ทำอิริยาบถให้ช้าลงสักนิดนึงเพื่อจะได้กำหนดสติได้ทันอย่าทำอะไรเร็วๆเพราะเราเป็นผู้ปฏิบัติ So the teachers tell us to do things, to go about our postures just a bit slower than usual so that mindfulness will have enough time to come up. We don't have to do things quickly because we're practitioners. 动作在那个业处有能够去做因为我们是修行者有时候做一些事情呢没有必要也不需要那么急อย่างยกตัวอย่างนะเราหยิบน้ำมาดื่มปกติเราก็ดื่มเลยถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติหยิบขึ้นมาด้วยความมีสติไม่มีสติก็วางใหม่แล้วก็กำหนดใหม่พอจะดื่มแทนที่จะดื่มเลยก็กำหนด1 2 3ก็ได้อย่างน้อยเป็นการยั้งตั้งสติไว้like those who drink water from a bottle of water may pick it up and not have mindfulness there, and so then you can put it back down and then again lift it up with mindfulness, or you can count 1, 2, 3 as a way to bring up mindfulness, and then with that mindfulness then you drink that water mindfully. นึกถึงครูบาอาจารย์เล่าสมัยหลวงปู่มั่นท่านกำลังกวาดลานวัดเป็นธรรมดาว่าลูกศิษย์พอเห็นครูบาอาจารย์กวาดท่านอายุมากเนาะก็เข้าไปจะขอโอกาสกวาดแทนท่านพอเข้าไปปุ๊บด้วยความไม่มีสติท่านชักกลับไม่ให้ลูกศิษย์ก็เลยรู้ว่าเมื่อกี้เข้าไปไม่มีสติเอาไหมขอโอกาสเข้าไปใหม่แบบมีสติท่านจึงให้เอาบัตรใช่ไหมครับไม่กวาดLike an example of Venerable Ajahn Mun, that when he was quite old already, sweeping the monastery, and when the younger monk saw
their teacher sweeping, then they quickly came in order to ask permission to take the broom so they could sweep instead. But Venerable Ajahn Mun then pulled back the broom and didn't give it to that monk. And so that monk realized that he had come in without mindfulness. And so he redetermined to have mindfulness, then came in and asked permission to have the broom. And then Ajahn Mun gave the broom to him because he had mindfulness. 拿他的扫把扫地，然后龙ปู่曼才给扫把他。ก็มีเรื่องเล่าสมัยหลวงตามหาบัวท่านแล้วก็มีอุปถากเวลาไปไหนท่านจะมีพวกน้ำยินโคกกระป๋องจะยื่นถวายครูบาอาจารย์มันมีแง่งเปิดแล้วไม่หลุดครั้งเดียวครั้งที่2ถึงหลุดไปถวายท่านบอกท่านไม่ฉันเดี๋ยวไปเสริมความโง่ฝึกกันอย่างนั้น就是好像龙大麻布他有试着照顾他他去到哪里有时候他会准备 So there's a time with Long Tam Mahabua when his attendant would go and offer him a Coke can, and he'd open up this Coke can and pull the tab. It wouldn't open the first go, and the second go, then he was able to open it, and he went to go offer that to Long Tam Mahabua. And Long Tam Mahabua said that he refused to accept it from that attendant monk because he said he'd be adding to his stupidity. 在鼓励他的笨，还是在增加他那个愚痴一样？ทั้งโลกนี่เขาเน้นเล่นเกมกันซึ่งเป็นสิ่งที่ไร้สาระถ้ามักปฏิบัติธรรมก็เล่นเกมแต่เป็นเกมฝึกสตินั้นต่อไปเรากลับไปบ้านหรืออยู่ที่วัดเวลาถอดรองเท้าแทนที่จะถอดแบบเท่าไปเลยก็ถอดแบบกลับหลังหันจะเข้าศาลาเข้าวิหารเข้าโบสถ์กลับหลังหันมันจะวัดผลได้ว่าตอนที่เราลงจากโบสถ์ศาลาไปตอนเราเข้ามามีสติหรือเปล่าเป็นเครื่องวัดได้Those practitioners, they may play little games, but of a monastic way, they can see that coming down from the somewhere to the main hall, and then do they put their sandals faced up so that when they leave, then it's facing them. Do they have mindfulness to do it like this? This is something that you can measure someone's mindfulness. 给他拍好在那边这样的话我们就能够了解自己每一次 Do they put the sandals backwards or not when they enter? 除掉这个去这个脱鞋เพราะฉะนั้นให้เรามีวิธีการเวลาเรากลับไปที่บ้านของเราเอาให้คนที่บ้านเขาเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยที่สุดเขาเห็นเราถอดรองเท้ากับรองหันเขาต้องแปลกใจมากเลยแหละหรือแม้กระทั่งลูกหลานเราเวลาจะยื่นของให้เขาไม่มีสติเราชักกลับเขาก็จะงงพอเราบอกต่อไปเธอต้องมีพุทโธเอาใหม่พอมีพุทโธแล้วถึงจะให้For those practicing in the monastery, when you go home, then you can let those of your family see the change within you. So if you go home and then you put your sandals, place them in front, back to front, and they'll notice something strange already about you has changed. Or if your child comes to offer you something and then you see that they don't have mindfulness, then you take it away. You don't accept that thing that they've given you and tell them to have Buddho as well. Then you can accept it. แล้วเดี๋ยวลูกหลานก็ถามแล้วทำไมต้องฝึกสติอันนี้ก็เป็นบทสรุปเลยท่านบอกว่าจิตเรานี่เหมือนกับลิงมังกี้ประเทศไหนเมืองไหนมันอยู่นิ่งไม่ได้
แต่จิตเรายิ่งกว่าลิง100 ตัวคิดดูแล้วกัน就是如果我们只询问 And then the 为什么 child may then 要 ask, 一定要 why 训 should 练 you 这 have 个正念 mindfulness? Then you 我们 can 就可以 teach 回答 them 因为这个 the 心 mind is like a 任何 monkey. 国家的人都 It's 也 not 好，这个 able 心 to 就好 stay 像 still, 一 whatever 只猴 country 子 a monkey is 它 in, 就 it's 是 unable to 乱 stay 跳 still. 乱 But the 停 mind 下 is 来 maybe 100那么这个 times 心呢 worse than a 就 monkey. 乱到就好像有100只猴子在里面一样。 ท่านถึงสอนกันว่าให้มีสติเปรียบเหมือนเชือกไปมัดคอลิงไว้กับเสาบ้านเสาบ้านก็คืออารมณ์กรรมฐาน所以我们他们才教导 And so 我们要有 they 正念 compared mindfulness to like 这 a 个正 rope, 念就好 a 比 rope 于 that we 绳 must 子 tie to 把这 the 个绳子 post. 呢 Post is the 绑这个猴 meditation 子 object. 在这个家里面的柱子，那个柱子这个柱子就是一个业处，我们所修行的方法。 อันนี้ก็จะเป็นคำตอบให้ลูกหลานว่าแม่ไม่อยากมีลิงหลายตัวมีลิงตัวเดียวก็พอแรงแล้ว 所以这个就是能够回答他们。 So this is the answer the mother gives to the child, is that the mother doesn't want to have 猴子已经受够了不需要很多 so many monkeys. Just one monkey is enough. เวลาเขาถามไงทำไมต้องพุทโธนั่นแหละเพราะว่าลิงตัวเดียวก็เหนื่อยพอแรงแล้วเหนื่อยมากแล้ว ก็เป็นเกมฝึกสตินี่คือเหตุผลทำไมเราต้องมาปฏิบัติกรรมฐานโดยเฉพาะหลวงพ่ออนันต์ท่านเทศแต่เรื่องสติทั้งนั้นแหละครูบาอาจารย์ที่ท่านเทศก็เทศแต่เรื่องสติแต่ว่าแต่ละองค์แต่ละท่านก็มีอุบายของท่านสรุปก็คือให้เราน้อมอุบายแล้วก็ให้เป็นอุบายของเรา就是因为我们内心这一只猴子 And the child may then ask, why have Buddha? And that's because just having one monkey, it's already tiring enough. And so we have to develop mindfulness. And we may ask, why do we have to practice? And the teachers, Venerable Ajahn Anan, the Kruba Ajahns, they all teach about mindfulness. And so different teachers will have their different methods that they've used to develop mindfulness. And what's important is that we take that method and we make it our own method. 来融进我们适合我们的自己的方法，然后好好让我们能够提起这个正念起来。 ครูบาอาจารย์ท่านถึงเน้นความเพียรก็คือการเจริญสติแต่สติไม่ใช่แต่เฉพาะเวลาเข้าวัดปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมแค่นั้น So the great teachers will emphasize on having effort, the effort to develop mindfulness. But it's not only when we go to the monastery or do sitting or walking meditation only. ความเพียรอยู่ที่สติทุกอิริยาบถอยู่ที่จิตใจไม่ได้อยู่ที่ท่า这个正念呢应该是要在 The effort in mindfulness is to be developed in all of the postures, but this mindfulness is in the mind, not in the postures. ไม่อย่างนั้นโยมที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนั่งไม่ได้หรือเดินไม่ได้จะต้องใช้วีลแชร์หรือจะต้องนอนป่วยติดเตียงก็เจริญสติไม่ได้ทำความเพียรไม่ได้ไม่ใช่有正念的话 Because if it was in the postures, then those who have bad health, they can't sit or walk. Maybe they are in a wheelchair or disabled, then they'd be unable to practice. If they were bedridden, then they'd be unable to practice then. 所以修行其实是修这个心，以这个心去修不在位移。สรุปก็คือจะต้องทำความเพียรในขณะที่เรายังมีร่างกายสมบูรณ์แล้วก็ไม่รู้ว่าต่อไปเราจะเจ็บไข้ได้ป่วย
นั่งรถเข็นหรือเดินนอนติดเตียงก็ต้องฝึกตั้งแต่ปัจจุบันนี่แหละ So in conclusion, we need to put in effort when our body is still good and healthy. Later on, when we get sick and have problems, and it'll be difficult for us to train and practice. 我们会不会坐轮椅，会不会躺在病床上面啊？ จะไปกำหนดสติตอนที่ป่วยนอนติดเตียงคงจะไม่ทันมั้งโยม 因为如果我们等到我们 To start to develop mindfulness when we are very sick, either bedridden or disabled, then it'd be difficult. 的话，怕到时候就来不及，还是怕到时候就会很困难。 ครูบาอาจารย์ท่านให้กำลังใจว่ายิ่งป่วยตอนติดเตียงยิ่งดีไฟบังคับแล้วยิ่งได้มีเวลาทำความเพียรมากเลยมันไปไหนไม่ได้แล้ว 但是作为一个 Guru Bhajans, the teachers may say that, oh, it's being bedridden, then that's a very good time to practice because then you can't go anywhere. You only can practice. สรุปจะให้กรรมฐานที่เหมาะกับยุคความเจริญในโลกปัจจุบันที่อะไรก็เร็วอะไรก็ด่วน So in conclusion, to give a meditation object for those of the technologically developed world who want things very quickly. คือพุทโธอย่างเดียวเอาไม่อยู่ต้องพุทโธสโลโมชันและพุทโธสโลบัชชัว หมายถึงว่ายังไงฮะ slow motion For those who aren't able to use Bhutto ไม่ได้พุทโธพุทโธมันใจ as a meditation object, then they can use Bhutto slowly or Bhutto in slow motion. 他的意思现代的话我们只是不拖呢 Bhutto slowly but surely. 不够，只是不拖不够。他这个不拖就要配合我们身体的这个动作尽量让我们动作慢一点去觉知动作不拖，然后不只是在静坐坐禅的时候修，在任何位移动作生活当中也是一直去修。 โดยเฉพาะคนแก่หรือคนที่ต้องใช้ไม้ที่สามขานั้นยิ่งต้องใช้เลยแหละเพราะว่าใจมันเร็วร่างกายมันไปไม่ทันเดี๋ยวลมมันต้องใช้พุทโธสโลโมชันพุทโธสโลบัชชัวกำกับจิตไว้ 所以那个越是 Especially those who are already old, maybe they're using a walking stick already, and they need to use this type of Bhutto because their minds are still moving very quickly, so they may even fall or have a bad fall. So they need to use this Bhutto slow or Bhutto slowly but surely. 然后不要忘记这个เลยเวลามามาก 这种业处吸什么风油ยาดมเลยเวลามามากโยม15 นาทีโอเคไหมโยม โอเคกรรมฐานยาดมอานาปานสตินั่น 这个就是安那 เมืองไทยมีประเภทหลอดคู่เลยกัน 风油的安那班那 นี่ยิ้มได้ด้วยนะเนี่ยไม่อยู่สมัย 还有微笑的 So you can use the โยมดมแล้วเดี๋ยวมันจะล้ามันจะหัวเราะได้ 他说在你很痛苦的时候你这样 This is like the inhaler meditation object that you can use. ก็ขอให้เรามีความสุขความเจริญมาวัดแค่ช่วงสั้นๆนะอยากให้เราเป็นสีเทาเป็นเทาขาวๆเหมือนอย่างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์เวลามาฝึกก็ฝึกพวกนี้แหละคือจะต้องมีเป้าหมายปฏิบัติเพื่ออะไรถ้าเป็นนักบวชแล้วก็คือปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ 就是我们要了解我们 So may you have happiness and growth in the Dhamma. You've come to the monastery for just a short time, so may you not make your minds more of that gray color. The Buddha taught us to train
and develop ourselves. Why do we practice? We're practicing to liberate ourselves from ถึ suffering. งคำหลวงตามหาบัวคมมากท่านบอกกิเลสมันปกปิดไว้อย่างเปิดเผยก็จะประมาณก็เห็นอยู่ตายไปไม่ได้แต่ว่าแข่งแย่งเงี้ยสุดท้ายของมันยืมโลกมาใช้มาตัวเปล่าสุดท้ายก็ต้องไปตัวเปล่าแค่นั้นเองMahabua taught that the defilements they cover over us in a very evident way. We come to this world empty-handed. We borrow things while we're here, and then we leave empty-handed. 没有什么带过来只是这个身体来没有什么带过来，走的时候也是没有什么能够带走。สรุปอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะวันนั้นเจอเขาเขียนน่าคิดมากนะคนที่อยู่กับเราจนนาทีสุดท้ายไม่ใช่ญาติแฟนไม่ใช่สุดท้ายคือสัปเหร่อคนที่เอาเราไปเผาสัปเหร่อใช่คนอยู่กับเราถึงนาทีสุดท้าย那时候总结就是 And so a last thought for you is that the person that's with us in the final moments isn't our loved ones, but it's the person who will go to cremate us. ใครปฏิเสธ对吗？陪你们到最后一刻。ยิ่งรู้จักท่านกอเขาสุหลวงไหมท่านกอเขาสุหลวงท่านแต่งเป็นคำกลอนนะยิ่งได้ยิ่งอยากจิตใจแห้งผากนะฟังนะยิ่งได้ยิ่งอยากจิตใจแห้งผากความอยากเผาอยู่เหลือกินเหลือใช้หาไว้เชิดชูน่าจะต้องปวดว่าของกูเฝ้าอยู่จนตายน่าจะเปย์เยอะหน่อยก่อนอันนั้นไม่ต้องเป็นคำกลอนไปยากสรุปมรณานุสติ好就是最后总结来说我们要修多一点死随念一念死亡หลวงพ่อนั้นท่านก็สอนอยู่บ่อยๆนะกรรมฐานอะไรก็มาอยู่ฟุ้งซ่านมากนะต้องลงที่ความตายนั่นสุดท้ายก็คือโยมต้องนึกถึงสัปเหร่อนะ所以龙婆阿南他也是很强调常常教导的就是如果我们心很乱的时候呢就是要意念死亡意念死亡可以 So if all other meditation objects don't work, then you can reflect on death. Reflect on that person that will be with you at the end is the one who cremates you. 我们的工作人员เพราะฉะนั้นโยมใช้ชีวิตอย่าไปสะสมอะไรมากเอาแค่ว่าเราพอมีพอกินพอใช้ไม่เดือดร้อนพอแล้วก็แบ่งเวลาชีวิตลมหายใจที่เหลืออยู่เพื่อการปฏิบัติธรรมเพื่อความสุขที่แท้จริงในจิตในใจนี่ถึงเรียกเป็นชาวพุทธ所以说我们就是 So don't accumulate too many things. Just go about your life having just enough things so that you're not too troubled or in difficulties, and the rest of your breaths that you have left, then use them to practice the Dhamma to find that true happiness. And then this is being a Buddhist. 能体验到这个法身这个真正的快乐รับพรนะหวังว่าจะได้แง่คิดไปใช้所以希望รับพร大家能够受益接下来Give a blessing อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตสาธุ